Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman dimanapun Anda berada, gimana kabar hari ini? Semoga tetap sehat ya. Kembali lagi di channel saya yaitu Serba Ramuan Herbal, di mana channel ini akan selalu berbagi info tentang kesehatan dan video bermanfaat lainnya. Di video kali ini saya ingin berbagi info kesehatan tentang cara menyembuhkan batuk berdahak dengan menggunakan jeruk nipis dan kecap. Namun sebelum lanjut, ada baiknya bagi Anda yang baru bergabung untuk subscribe channel ini dengan cara klik tombol subscribe yang ada di bawah video ini dan aktifkan tanda lonceng hingga terlihat berdering agar Anda tidak ketinggalan update video terbaru dari channel ini. Oke, di sini ada jeruk, pisau, kecap, gelas, dan sendok teman-teman. Oke, kita akan membuat resep untuk meredakan batuk berdahak dengan jeruk nipis dan kecap. Langsung saja kita ke cara pembuatannya ya teman-teman. Langsung saja. Di sini saya menyediakan 2 buah jeruk nipis yang akan diperas ya teman-teman. Sebelum itu kita potong-potong terlebih dahulu sebelum diperas. Mungkin sebagian orang banyak yang tidak menyukai adanya batuk di tubuh kita ya teman-teman. Jangan lupa kita buang biji yang ada di dalamnya ya teman-teman. Soalnya biji jeruk nipis itu pahit teman-teman. Oke, congkel pelan-pelan ya. Jangan sampai terkena tangan ya. Oke, jika sudah, kita peras jeruk nipisnya teman-teman ke dalam gelas sampai air di dalam jeruknya itu keluar semua ya teman-teman. Oke, jika sudah kita peras, langsung saja kita tuangkan kecapnya teman-teman. Oh iya, kecapnya yang kita butuhkan hanya 1 sendok saja ya. By the way, kecap ini hanya untuk pemanis saja ya teman-teman. Langsung kita aduk ya sampai air jeruk nipisnya berwarna coklat teman-teman. Nah, dan inilah hasilnya teman-teman. Gimana, mudah bukan? Silahkan kalian bisa mencobanya di rumah. Tapi ingat, hanya bisa diminum saat batuk saja ya teman-teman. Mungkin cukup sekian tips serta pengetahuan dari saya. Jangan lupa tekan tombol like, komen, dan share video ini agar semua orang tahu ya teman-teman. Dan tekan tombol subscribe karena subscribe itu gratis. Gak ada ruginya kalian klik tombol subscribe dan selamat menonton. Enjoy.